yun, pagyaman, gapot adamad na ipaspasurit nga padi, agmismisa kami, kas na pagyaman mi. Kaya gapot na medyo nagpandemya, manutawon nga naramid, tataag subli. Kasang kaibagat ti pamilya, at kikita tayo, narigat no sa tayo at kikita no at bangkay no mapantay sa rungkaran. Ure no kas ano nga rigat, ure kas ano nga panubok ti pamilya, ti biyag. Napatpatiglata ati kapsat, napatpatiglata ati panagpapamilya kaysa daytay sa day tula at sa sara. No at damatayon, wano ragkasang narigat pa iso nga maakaramid kumadaytoy. Katatag dapat na iran na kastoy, medyo nagwaya. Nalaka adaw mo extended family nga gagayam, alaka welcome lang tamad apo niya. Agdadagday tayo maagyaman. Agdagday tayo iti Diyos. No ti pamilya mi, kada kay na bisbisita, nung makan ti pagsasalitaan, handa ka masalud-sudo ng tabutsok ka mami. Nagiti ka tadak ng bilayan yun. Nagiti ka dadakal niya. Nalaga nga butirog ka dadakil amin. Uray no kas anong arigat, diya ka mumot no apaya, basta atan. Narawot kami kung natay latamot tayo niya. Gajay, uy. Daytoy, ti umuna nga sulisog ni Apo Jesus, talo ti sulisog nga intad ti Diablo ken kuana. Idi nabunyagan ti Karayan Jordan 40 days. Imagine di 40 days nga nangan palalo ti bisin na. Tatao ni Apo Jesus, tao at the same time Dios. Datayo puro tayo a tao. Ke uri no Dios isuna. Tao met nagbisin 40 days. O patapulong aldaw, sakbay ng admission nang nagkarkararan. Kati muna nga sulisog kanya na, iso dahi ito'y makan. Ngayon di ko na anak na katikas aramidang na tinapay na itangatakan mo, naglaka. Kaanlaan nga tinapay di pagbiyak ti tao ko namot ni Apo Jesus. Kalo dito'y ubugan na ka, awanan nakumana dabudang ako nada ka, agparwag ti taga-ubaw. Nagkot-kot mangan di taga-ubaw, ay nabaliktad taalan. Tapos nagkikardero ka da, nag-styrofoam ka da. Ang pag-aangawan laang da dyan niya. Ngam ti umuna nga sulisog, kumong dinaninitor tayo kami nga tao, agbisin or nagiti animal. Isugurog nga gumarot, di animal, nohaan nga mapakan, agriri, nga mapakan. Kasi mo ti tao, nagbisin ti tao, isugurog nga nasadot ka nga mula, sadot ka nga trabaho, agbisin ka, agbaling ka, ang tatakaw, tawang nga ron ti pagbiyak mo. Ta-survival nga ron ti pandangan. Kani Apo Jesus 40 days, nga hanganan narigatan, sinulisog ti Diablo, kuna na aramido mo nga tinapay dahi tapato. Haanlaang mga tinapay ti pagbiyak ti tao, kuna na. Kanudad doon makakabsat, dagiti monastik, dagiti tao nga nasanto ti panagbiag dati umuna nga kontrolen datak na madisiplinaan ti bagi makan. If you can control your diet on food, kuna na daya, you can also control your other appetite. Kaya na sa uno kayang madisiplinaan ti bagi iti makan, kayang nadisiplinaan amin. Kinatangsi, kinagamrod, kinaparamman, managing bubukod, kaya tayo madisiplinaan no makontrol ti makan. Da kami ata dyan mo at nag-aangawan disiplina mi. Mudakam lang sa pamilya da Andres ken Aurora laang kukurang at may sa nga baka dasan mo sa pala nagdadakter niya. Ngam di kiti umuna basic requirement na disiplina na di dyan. Mga control ti makan. No kabaalam mga kontrolan kahit na sa uwan kabaalam mga kontrolan amin na kada tayo mo nagdaddo maurit na sakit mo ti rason tayo uray ka anda agas. Ti rason tayo nagdaddo damad nya naganan at tumarak to kuna tayo ta nagrigat nga kontrolan ti makan. Midilas year at ti karkarin ko kadagit ako lain. Haantay na uminom ti 40 days kunat ka talong aldaw pa ilaan narigatan dan. Nabailak dilas year. Tata padpadasit ti kape ng narigat.
Diin na po ipadasit nga awan ang nalito pero nakita po yung kontrolan ko na. Digiti sulisog kanya po Isus. Ngano dadto maisugot ti mangirurumantag niya tayo. May kadwa nga sulisog na power. Turay. Impakita natin as nasyon ag turay kunana. Anya ti kunana kukam to amin datoy no agdaydayaw ko kanya. Kunamo niya po Isus tilaan Diyos mo ti pagdayawang. Kada tayo mo dadto mahilig tayo matituray. Ure hanga da tayo agturay, gando kita yung ti Pilipinas tata, aga-apa dagiti pasurot ti pin, aga-apa ti pasurot ti red, uray no sinno kanya da, tila pampanunutan da, kas da isuda ti maitanok no mga bak da ikam kampanya da. Turay maglaon da dyan, equivalent na maglaon ti turay da dyan. Nagmayat nga ro di dyan ko na di Facebook nga, dagiti supporter ti pin, kas lagorilya ay niya kas la Godzilla ti kauyong na super ti bongbong agap apadan da kami nga mangbutos kini Pacquiao chill kam laang bakes na nakatugaw ay nakaigdad siya nga awong bit ko talaga mapagaling Pacquiao na no mo kay tagsakit ti ulo na nga mga di no dagduma kaya tayo agturay adda mo di position kaya tayo mga addaan tayo iti position ore ti gimong mo dagduma ko umaaddaan ti position kaya tayo mga addakan nakaitan ko. Yung laglagi po tayo mga daduma, no mistake di jay aramidan jay pan nakaitanok, kamalimog laeng. Iso ti kong kunat, kada kayo nangruna, kada kayo nga immediate family, di Andres ken Aurora, ang kay kadi angat balbaliw, ang kay kadi angat tangtangsit, awan ti maluglugar tayo, sobyanan nyo lang tano si Asino tayo nga dimakkel. Awan ti karbangan tayo nga agbuakaw, agtangsit kada pangato ta. Awan mo may pangato tayo. Hanggang katianan ko pa kung kuna nga rutin. Iso ti kuna kinimanan di kas pasimpa na ti balay ka. Baka no pansin kang tumuntan ay visit. Ribaan nyo lang ta balayin no iso ti pagadadaan lang takatatao yun. Haan nyo lang aramidan na itan no iso ti pangitansitan di kinataon ka. Malipatan no si Asino kaka pangato pa. Haan nga pulos nga mabalin. Ti dignidad ti taohan nga mabalingan sa papakan ti balay, lugan, adang, even your education na daduma ka dadaulan na di katataon haan nga mabalin nga kas dyan. No si Asino ka nga tao nga agay ayat isulat ka ti tao nga agay ayat. May kaalo nga sulisog ni Apo Diyos. Kunana, bilinan kunana tumpok ka. Bilinan ti Angeles ti ako na tinasanto na surat kayat na nga sa unti diablo ang muna tinasanto na surat tumpok ka bili hanggang madunor bilinan dagiti Angeles ti apo dagiti Angeles na katapayaran na ka anya ti kunana kahit nga sa awan amo na tinasanto na surat even our religiosity di kinasanto tayo daduma ko na tayo anya ganang usaran pa ti demonyo ta madadakil tayo kaslamot na dagiti kakabsat ko kada kayo nga awan ditoy nag-text sa o nag-message sa nakimisa kayo awan nagsungba apaya ada ka no magpadi ay no wala padi kabsat yun nasanto kayo di kayo ang makinisa hanggang may ilang aman amin naglulubog kayo kasi ano pa nang bagbagkakuan kayo ng ipantilangin nagtatakil lang kayo personal ang relasyon nyo kini Apo Diyos kano dato magabot ang kabsat na nga padin nenda mo makinisa di ko na yo adda ang personal na effort nasansanto kayo ng di sa bali ang tao-tawagan ko madian uray padi ka amoy baga nasansanto ka ng di sa bali ang mabalin masapol nga adda pa kumbaba nga agkamang kini Apo Diyos kamuudyanan na ni Apo Santo Papa da mensahe na kada tayo taktakoresma unya ti baga na may papanti pa nagmula ti ayat agmula tayo iti ayat di tay mauma di tay agsarday tapno ayat pumati apitan tayo. Ikarigatan tayo ti agay ayat tapno ayat tumati apitan tayo. Iso nga ta pamilya di ubing. No nagaburan ti ayat tumati apitan pingkuana. Ngam no nagaburan ti panakairuruman kinaulbon awang pabasulam na sa bali. Iso garod nga ti laeng nakaayaban tayo umayagday dayo ginapo Dios magipakita daytang ayat. Imulang tayo ti ayat. Apay no agayat ka? Kagura ti jablo ti tao magayayat. Apa yan namin ti agayat na Diyosan na aramid daytoy. Act of God ko na daytoy. Iso nga no kabalang mayat ni kabsat mo uray pay naman nagbasol ka, uray pay agad pagkurangam ni karkarigatan ti agayat. Magbutan ti demonyo iti tao nga agayayat. No ti tao ka man naging bubukod,
natamsit, no ti tao ka naparamag, hang na nga amo ti mamakawan agragsak ti demonyo. Ngam no ti tao ka uray pay no managbasol, uray pay no ado ti pagkurangan na, no amo na ti agayak agdanag ti demonyo. Narigat ti biyak tayo kakabsat, na kayo nga pamilya, ado ti struggles tayo, ado ti rigat tayo, ngam masapol ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus, nalabanan na amin nga sulisog, hantay ka ba ilan nabukbukod? Hantay mabalin nga agdalyasat na may sa masapol nga agda isuna, isugarod nga agda personal nga relasyon tayo kinikuhanan. Isu nga awis mo't ada ito'y, pagyaman tayo, kadagiti grasya, pagyaman tayo, tanakasurvive tayo, kadagiti pandemya, problema kinsaksakit, pagyaman tayo natipon-tipon tayo kailangan nga kas pamilya, nung may sa ati baga na ituloy tayo, ti agpakumbaba, agayat ti nagserbi, taawan ti lubong iti langit ti natangsit, awan ti lugar ti langit ti kinatangsit, iso nga ikarkarigatan tayo taa, ore pa nakapsok tayo, ore pa managbasol tayo, itutuloy tayo taa, ti agpakumbaba nga agayat. Ito yun.